Yes, this is too bad. Right. Wasula amaqhinga ngiyabona. Amaqhinga ntoni afondini? Amaqhinga ntoni? Bo. Bangakutyi uyangiphendela. Asuka. Kwakulatha vele la maqhinga. Hayi. Madayi imali yami phela la madayisi. Ayife kwamna nje ndiwene 1000 qafu. Yo ayiswane ibhetele nina mna nginamali mina pha. Yo tyiwa oko. Danwa namafufunyana. Ndazi. Mfethu noba uqatywa wena amafufunyana noba uqatywa kaloku ndaqatywa. Ofa uqatyiwe fe. Ngiqatywa nenda. Ngaya noyaba uqatywa. Ngathi ndiqaba ndazi ikhaya lokhu angikhule kakuthi uhlamba amazinyo ahlamba nami ngamathe wakhe. Maso andihamba umqatywa mfethu. Bafuna uqatywa like uxhelela inkomo fana. Yo. Like abaye baxhelela igusha mfethu. Kwa inkomo ke. Africa mapa ukuthi esinike just nje isikami nje just mbuze phezulu Hayi siyathi nami engathi usixolela yona fa siyale la Uxolo. Ngisange clothes mana. Ngizosinceda. ayisibona Bale zinjani? Yabo fona wenzani? wenza ntoni Ulumka nolumka lo. umkalo okay nje jilalo Jila. asitokuropa buda Kuma sambropa lo. Choke izandla nekonsi apha. Pheza. zethu ngobra Hayi intoni go in-night. ithanda yenzani ngothina Hayi pheza. Ezizinje. bra Skipes ka. Ama khaba uqala kwatakhe yabo subuzivezele yabo. Hamba foni. Ngempahla eziphungukayo benziluka amakokoroso aseZimbabwe. Hamba. Nima nazenzela iziskipa noma Ndakurowa wena man. Hey. awunduke ngobra Uyathuka. Uba pha eZimbabwe bazenza ngemithi yalo. ye bra yathinta uwakuse South Africa apha Awungiphatheli mina. hayi man Swanezi. Sikobhunze. Hayibo. Wamkelekile phuphu. Amadbuta. Wamkelekile. Ekhaya ngena, asibasa ngqonqozo ngena wena bra. Yeah, ndiqhelanga kwelize bra man like Sawunga. eh? Sawunga. Alo. Sawunga. For itongo. Bra unahleka. Hello
Thank you.